Ancora a disposizione con il numero 12 Thomas Zanon, Federico Casula, 17 Riccardo Benedetti. Vai, Bianca, vai, Bianca. Sì.